Sa mga pangenot na bareta, tropical cyclone wind signal hulikan bagyong amang pigbandera na sa Bicol. Saro gadan kan magtaob an piglulunadang bangka sa Sorsogon. Insidente nin paglubog nin bangka na itala man sa Camarines Norte. Lalaking napabaretang nawara sa Pandan, Catanduanes nako ang gadan sa Karamuran. Asin, maniba-ibang variety nin lettuce tampok sa programang hapag sa kulungan kan Legazpi City Jail. Maray na hapon, Martes, Abril 11, taong 2023. Uninan mga baretang tatak, Bicol. Madadangugman ang mga baretang ini sa 88.7, Radyo Oragon Catanduanes sa 90.7, Radyo Oragon Legazpi. Pag-asa, pinapag-ingatan publiko sa epekto kan Bagyong Amang. Tropical cyclone wind signal nakabandera na sa bilog na Bicol. Ang bilog na detalye, ihatod sa tuya ni Nomer Corporal. Alas 2 kasubong maagahon, kandagos ng mabilog na bagyo ang pigbabantayang low pressure area o LPA kang Pag-asa. Pinangaranan ining amang na pinakaenot na tropical cyclone ngunya na taon. Pasado alas 10 kasubong aga. Huring nanutaran ang lokasyon kang Bagyong Amang sa distansyang 270 km sirangang Cambira, Catanduanes. Asinagiro pasulnupan 30 km kada oras na may maximum sustained winds na 55 km kada oras. Asin may gustiness na abuto na 70 km kada oras. Sigun sa Pag-asa, nakabandera na ang signal number 1 sa bilog na reyon. Forecast ra kaniyo nilalauman na maghiro iniyo pasulnupan paparani di diyo sa to sa may Bicol region. Then naiiling man na iniyo mahiro na panorte sulnupan. Gustong sabihon magilid lang siya digdi sa may isla kan Catanduanes, then pasiring duman sa may Central or Northern Luzon area. Daiman pigahalik ang Pag-asa. Ang posibilidad na maglandfall ang Bagyong Amang sa reyon in kaso na magbago ang tracking kaini. Lauman man ang pag-uran ngunya na aldaw sundo sa Huwebes. Ay pa man hinahali yung possibility na ang landfalling digdi sa may Bicol region. So although sa ngunya naiiling na magilid lang ini sa may kadagatan harana digdi sa may Bicol region, pero dai pa hinahali yung possibility na may chance pa man girare na maglandfall ini yung bagyo sa may Bicol region, lalo na digdi sa may parte kang kang Catanduanes area. Sa pantalang kan Tabaco, stranded na ang total na 340 pasahero na biyaheng Catanduanes. Alas 11 kaya kasubong aga. Pinagbabawal na ang pagbiyahe kang mga lunadang pandagat. May nakabandera na kayang gale warning sa kadagatang kang Kabikolan. May signal na kapos na probinsya kan Bicol, so delikado nang magpalaot lalo na sa itong mga small sea crabs. Dapat maging alerto sa tuwing mga kababayan yan nga may route kitang panahon. Mientras tanto, suspendido naman ngunya na aldaw ang klase sa probinsya kang Albay. Puun preschool sundo elementarya, magpribado pang publikong eskwelahan. Inisusog naman sa ipinaluwas na abiso kang APSEMO. Para sa mga baretang tatak Bicol, Nomer Corporal. Saro gadan kan magtaob an piglulunadang bangka sa Sorsogon. Mantang insidente naman in paglubog nin bangka na itala sa Camarines Norte. Kuya ang bilog na detalye. Nauli sa trahedya ang kuta na maugmang island hopping nin 11 turista sa Matnog, Sorsogon kan tuminaob an piglulunadang bangka sa kadagatan na sakop kan Subic Liit sa barangay Kalintaan, parehong Banwaan. Alas 4:30 nin hapon kan Domingo di Pascua. Saro sa 11 pasahero ang binawian nin buhay. Binistoan agadan na si Daniel Bacolod Delmo, 61 anyos na residente kan Pasay City. Sa investigasyon nagluluwas na overloading ang kausa kan insidente. Napag-araman man na bako rehistrado sa Matnog Tourism Office ang tuminaob na bangka magin an mga lunad kaining turista. Maigot naman na kinundinar kan Sorsogon Pitikaw asin Matnog Tourism Office an illegal na paglawod kan tagsadiri kan bangka. Magin an bangkero kaini na sa presente nasa kustodiya pa kan Philippine Coast Guard. Mantang nagpapadagos ang ginigibong investigasyon kan otoridad. Mientras tanto nilinaw naman kan Matnog MPS na bako pagkabutod an ikinagadan kan saro sa mga lunad.
nakakapit to, tapos nakita ng bangkero na biglang nangitim yung itong labi. Habang tinatransport, ni-revive pa rin itong matanda, itong biktima, ni-revive pa rin. Tapos wala man talagang lumalabas na tubig. Kasi lumalabas yung pinapump, pagkain, wala siyang nainom na tubig. Sa Camarines Norte naman, maswerteng nakasalbar ang 27 lunad kan luminubog na bangka sa Barangay Sabang na pasiringkutang Calaguas Island sa Vinsons. Nangyari ang insidente alas 8:45 nin aga kan Sabado di Gloria. Sa impormasyon, aksidenteng buminangga sa coral reefs ang nasabing bangka na naging rason kan paglubog kaini. Sa 27 lunad, 7 ang gikan sa Kapalonga, 7 naman ang gikan sa Cainta Rizal, 6 ang gikan sa Taguig Metro Manila, 2 ang gikan sa Taytay Rizal. Kabali man sa mga lunad ang 5 tripulante asin kapitan. Minor de edad ang 3 sa mga lunad, na edad 3, 4 asin 6. Tulos man na nai-report sa kaaraman kan otoridad ang insidente, rason sa pagkakasalbar kan mga nasabing persona. Sa ngunya, nagpapadagos pa ang investigasyon sa nasambit na insidente. Kaso Reco 2 nangapudan sa publiko na magpunduna sa paghabon kan mga linya nin kuryente asin telco. Uyaan report. Nangapudan ngunyan ang manihamiento kan Kasoreco 2 sa publiko na punduhan na ang panhabon sa mga linya nin kuryente asin telco. Apera kaya sa mandata ininggawi, buhay mandaan nakataya sa siring nagibo. Magigirumduman kaya sa rong lalaki ang nadiskubring dain ng buhay mientras na nakasabit sa mga linya nin kuryente asin kable nin telco sa kasentruhan kan Naga City alas 7 nin aga kan Biyernes Santo. Gusto nilang pong ipagiramdaman sa gabos ng mga konsumidores ng kuryente na ang linya po kang distribution lines ng mga electric cooperative aron po kang Kasoreco 2, high voltage po yan, delikado, lalong-lalo na po kung makaputan o kaya makarali ka lang po dyan ng pirang metro, talagang mamamatian mo na po ang kusog kang kuryente. Apilar kan tagapagtaram, tulos ng gad na ipaisi sa indang kaaraman o sa otoridad. In kaso may mariparong kaduda-dudang hiro, urog na ko nagsasagin-sagin na lineman kan sa indang kooperatiba. Ang gabos po ng mga trabaho kang lineman, kang sarong electric cooperatives, may official po yan na job order. Siguro kung iba po kitang mahiling na nagtatrabaho arani po sa linya kang kuryente, kung bako pong official ang sa indang trabahong ginigibo pag-abot po sa pag-ayos kang mga linya o sa mga poste kang kuryente kang mga electric cooperative arong ni Kasoreco 2, isumbong ka sa mga nanunungdan. Mientras tanto, kinumpirmar ka Naga City Police Office na ang lalaki na nakasabit sa mga linya nin kuryente asin kable nin telepono ang dati nang nadakop sa panhabon kan mga kable nin telco sa nasambit na lugar. Nangiling naman yung tao naman sa lugar, nagsakap siya. May kaibahan, actually may kaibahan po ini. Kung saan kaibahan na nakapadyak, na nag-assist sa iya pagsakap naman sa poste. Ang pag-assist ko kay Linda, pag naputol na naman sa may poste, nag-aabat din sila naman sa inuman para maputol naman si wire. Kasi pag inugot nila, madali nila mahugot itong wire. Kasi kung halabaon, masakit na talaga mahugot ito. Ibig na nakukuha. Ngunyan, nakabot sa duman, pagpuputulin niya pa itong sarong linya para pag sino ang nila, siguro mga luwang lupa, madali din lang mahugot, madaling makuha. Kaya lang, sabi nga ni, binalag siya, na itong nakaputan niya pala live wire. Sa saindaman daang investigasyon, nagporbar subuot ang 47 anyos na biktima. Kaiba ang sarong dai pa nabibistong lalaki na habunon ang kable kan telco. Sa kamawota na makuaan kahalabaan kan kable, suminakat daa sa poste kan kuryente ang biktima. Alagad aksidente kay ning nakaputan ang linya nin kuryente. Iniignan na po natin sa kasong theft naman sa area ng Station 5. Alam mo, may pinito siya dito. Kaya rami mo ng bukuyan niya sa katakangan. May mga record po siya ng mga theft incident. Siringkan Kasoreco 2, maigot man na nangapudan ang PNP na tununganan mga siring na daing datang gawi asin maghanap buhay na sananin matanos.
Mga biyaherong palaog asin paluwas sa Bicol padagos ang pagdagsa sa Legazpi City Terminal. Asin maniba-ibang variety ng lettuce tampok sa hapag sa kulungan kan Legazpi City Jail. Yan na asin iba pang bareta sa samuyang pagbabalik. Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway. Naghahanap ka ba ng trabaho? Marunong ka bang mag-shoot ng video? Mag-edit? Magaling ka ba sa social media? Willing ka bang matuto? Graduate ng journalism o may alam na sa media? Apply na dahil naghahanap kami ng videographers para sa Camarines Norte, Sorsogon, Camarines Sur, Catanduanes at Masbate. Ipadala ang inyong resume sa actioncallcenter@gmail.com at maging pinakabagong miyembro ng aming team. Tara na! Apply na! Sa imong ka nagpapadagos na pandemya, daima nag-uuntok sa pagriparo, ang satuyang satiring partido, ang Ako Bicol Party List, yaon pirmi sa pagpadangat kan mga kasaraditan, sa tabang kan manto ni ina, ano man na panahon, hain ka man sa kabikulan. Viva la Virgen! Viva Nuestra Señora de Peña Francia! Nagbabalikan ako Bicol Online TV. Mga biyaherong paluwas asin palaog sa Bicol, padagos ang pagdagsa sa Legazpi City Terminal. Ang detalye ihatod ni Nomer Corporal. Inamayan ni Nanay Laila asin Tatay Isus ang pagpasiring sa Legazpi Grand Terminal kasubong aga. Gikan pasindang rapo-rapo. Sa isla kay aninda pig-obserbar ang Semana Santa. Alagaduli tatapos na ang selebrasyon. Pabalik na sindang Laguna. Istorya ninda. Kasudma pa dapat sinda mabiyay pa uli sa Laguna. Alagad dain ang biyay paluwas sa isla. Ngani dain na utro pa mabayaan pa. Inamayan na daan ninda ang pag-abang ning malulunada na bangka. Pag-abot sa terminal, maswerte man da ang tulo sindang nakabakal ning tiket. Ang dami na po kasi nag-aantay ng mga customer niyan, papagawa ng motor, tricycle. Tapos yung customer niya din po na magpapahatid po ng bakal, yero, ganun. Tapos sa bahay po namin, kailangan na po talaga din kumilas. Sa amin sa Laguna, almost 15 years na ako na namamanata. Dito, 2 taon na ako namamanata. Balit, 17 years. Habang buhay akong namamanata. Hanggat buhay ako, namamanata ako. Si Nanay Carmen, pabalik naman sa Quezon matapos na makabakal kasubong aga ning tiket. Kasudma ni da pada talaga plano umuli. Alagad fully book na gabus na bus na paluluwas sa probinsya. Ngayon nga fully book na yung mga aircon. Yung ordinary na lang nakuha naming sasakyan mamaya. Minsan lang kasi makauwi lalo na nag-pandemic, di ba? Sigun sa maniamiento kang terminal, antes pang Semana Santa. Haros oral daw nang nagkakaubusan ng tiket na mas naparikasuli kang online booking. Dugang pa ni Burlasa. Nagdugang naman sinda ni mga bus na mabiyay paluwas asin palaog sa probinsya. Kaya mabilis ma-fully book kasi may online booking po tayo. Pero rest assured naman na ma-accommodate yung passengers kasi meron tayo dyan na on-the-day booking and meron tayong mga rescue buses na inalaw sa LTFRB na magbiyahe until April 17, yung special permit nila. Sigun kay Burlasa, nagkaigwa naman daning paghiro sa presyo kang pamasahe. May unting paggalaw lalo na dun sa mga ordinary buses natin.
Kasi mostly si Ordinary, limit lang yung number ng binigyan ng permit. So eto lang yung may mga franchise na Legazpi to Manila. Mientras tanto, naging paborable man sa mga paratsyenda sa terminal ang pagdagsa kang mga biyahero. Dakula po talagang sales me kapag araw po ito. Pag normal days po, may time pong makusog man po, pero most of the time po talaga normal. Ang lang, gari, kota-kota lang. Maski tapos ng Semana Santa, piga-antisiparan manggiraray kang terminal, ang pagdagsa kang mga biyahero palawag asin paluwas sa probinsya, urog ng dai patapos ang summer. Para sa mga baretang tatak Bicol, Nomer Corporal. Lalaking napabaretang nawawara sa kadagatan kan Pandan, Catanduanes, naku ang gadan sa kadagatan kan Karamuran. Uya ang detalye. Alas 12:30 kasuudma kan dagos ng makua ang 52 anyos na si Elmer Del Valle kan Manggahan, Quezon City. Naenot ng pinaghahanap kan otoridad matapos na mapabaretang nawawara kan magkarigo sa Murao Beach sa barangay Balugnonan, Pandan, Catanduanes kan nakaaging Domingo di Pascua. Ang nawawarang si Del Valle naku ang nagpapataw-pataw sa kadagatan sakop kan Karamuran sa nasambit na banwaan. Sa impormasyon, Sabado di Gloria kan magkarigo sa dagat ang biktima kaibaan sa iyang pamilya. Alas 3 nin hapon kan parehong aldaw, naenot subuot na mag-uli ang mga pag-iriba ni Del Valle sa barangay Napo kung sain para mientras sindang nagdadagos. Alagad ang biktima nagdesisyon subuot na magpawalat. Alas 9 nin banggikan parehong aldaw, kan report na kan pamilya ni Del Valle anda ikaini pag-uli. Alas 11 nin ugtukan suminunod na aldaw, kan madeskubri na ang nagpapataw-pataw ng hawak ni Del Valle. Ang nila po, na-alarma po sila yung pamilya na-alarma dahil nag-uli si Elmer sa Harong Minda. Kaya nagsigdi na po sa istasyon. Kinumpirmar man kan otoridad na base sa pahayag kan pamilya Del Valle, nasa impluwensya nin alak ang biktima. Mientras tanto, kan Domingo di Pascua, sarong 32 anyos na babayi ang naisalbar kan otoridad matapos na mabutod mantang nagkakarigo sa kadagatan, sakop kan barangay San Roque, Mercedes, Camarines Norte. Sa impormasyon, mantang naglilibot sa baybayon kan nasambit na lugar ang miyembros kan Coast Guard Bicol, na tiyempuhan ng gad kan mga ini ang nabubutod ng babayi, rason sa pagkakasalbar sa biktima. War veteran sa siyudad nin Tabaco pigtawan onra sa selebrasyon kan Philippine Veterans Week. Ang detalye ihahatod ni Carmelo Balya. Pigtawan onra kasubagong aga siyudad nin Tabaco ang 13 Tabaqueño war veterans na nagpahiling kan sa indang isog ngani depensahan ang nasyon sa mga mananakop. Ang pagtaonin pagbisto ginibo katakod sa selebrasyon kan Philippine Veterans Week. An onra personal na pigresibi kan mga kapamilya kan war veterans. Si Cynthia, labinanggad ang kaugmahan. Saro kayan sa iyang ama sa dainalilingawan kan LGU Tabaco. Government of Tabaco for giving the gift and cash gift for the veterans members. Siring ni Cynthia, ugmaman si Mercelina, urupang padagos sa pagtaunin pinansyal na asistensya, ang LGU sa iyang tiyao na 2 taon niya namang pigaataman ngunyan. Ako po nagpapasalamat, maski ako ang sobrina kan sa kuyang tiyaon. Nagpapasalamat po ako, nabuhay pa sa kuyang tiya. Nakaka-resibi pa, kang hali digdi sa gobyerno, digdi sa Legazpi, sa Tabaco. Ugmahon man po ang sa kuyang tiya, nakakakuapa man siya po, kipambakal kibulong niya. Sigun kay Francis Balingbing, ang pagtaunin din honor sa indang war veterans, sarong paagi nga ni maipamati nindan sa indang dayupot man na pagpapasalamat sa espuersos na ipinahiling kan mga veteranong mandirigma. Kang 1947, pinirmahan so Rescission Acts na kung saan na-revoke so gabos ng mga benepisyo na marireceive. Ibig sabihin, tikada ang luminipas bago natawan ng proper recognition sa tayong mga war veterans. So iba sa indag gururango na so iba nagadan mismo sa gera pero wala sila na-receiving recognition, warang citizenship rights, warang veterans benefits. Kaya sa Tabaco, make sure
Siniguro may as early as 2011 na dai pwedeng malingawan at least lamang digdi sa simpleng insentibo na itanatao may ipahiling may na buhay ang espiritu kan mga nagserbe kan panahon kang World War II. Apwera sa pagbisto, bulan-bulan man na nakakaresibinin pinansyal na asistensya ang pamilya kan sa indang war veterans. Maugmama na pighiras ni Balimbing na sa bilog na albay, ang syudad sa Nanintabako ang solamenting nagtataunin pagbisto asin asistensya sa war veterans. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Carmelo Balya. Maniba-ibang klase nin lettuce tampok sa programang Hapag sa Kulungan kan BJMP Ligaspi. Ano ang obheto kan programa? Aramon ta sa report ni Carmelo Balya. Orbital, Olmeti, Rafael, asin kadakol pang iba. Ini ang mga variety ng lettuce ulit sugas na pwedeng mabakal ngunyan sa Legazpi City Jail. Katakod kan sa indang programa na Hapag sa Kulungan. Sigun sa Welfare and Development Section kan Legazpi City Jail, mismo ang sa indang section katuwang ang Piling Persons Deprived of Liberty o PDL ang nasa likod kan proyekto. Puon sa pagtanom, sundo sa pagpapadakol, pag-ataman, asin ngunyan ang pag-ani. 28 aldaw ang kaipuhan para sa maturity kan mga lettuce. Dangan pwede na ining anihon asin ipabakal. Prosesong laom na maipadagos ng GAD bilang dugang nakabuhayan kan mga PDL. Yung greenhouse natin, ginawa po ng mga ibang PDL, yung welder namin, tapos yung mga katulong niya sa pag-construct po ng greenhouse. Pagduduon kan pamayo kan Legazpi City Jail, haloy na nindang pangiturogan na magkaigwanin siring na livelihood project para sa mga PDL, bagay na narealisar na nindang unyan. Hydroponics ang gamit na proseso sa pagpapadakol ng lettuce, bagay na nanodan subuot kan mga personahe sa Welfare and Development Section sa paagi ng mga training asin seminar, kaaraman na dagos pigheras sa mga piling PDL. So sabi ko, why not na gawin natin dito yan? Kasi ako, actually mahilig ako sa gardening talaga eh. Actually dati napapanood ko lang to sa mga YouTube, sa TV. So sabi ko, magawa tayo unti-unti. Ang naging problema lang dito kaya medyo natagalan yung funding. Saka itong personnel natin na to, si Anita nag-schooling siya. So inantay ko siya tapos medyo nag-ipon-ipon na tayo ng pondo. Sa mga mawot magbakal nin lettuce, pwede ini mabakal sa pasilidad sa kantidad na 100 pesos ang tulong puon. Asin sa ingreso kan proyekto, mapapasiring sa mga PDL asin mga proyekto para sa mga ini. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Carmelo Balya. Asiniyanan katripunan kan mga baretang Tatak Bicol. Ako si Jen Nunez. Salamat!